Father, we thank you. Taata nitukusiima. We thank you, Lord, for all that you have done today. Tukusiima ahabwa byona ebi waakorera eizooba. We thank you for the move of your Spirit. Tukusiima ahabw'okutambura kw'omwitsyo waawe We thank Orikwera. you, Lord, for the way you have dealt with our foundations. Tukusiima omuringo ogu waakwatamu emisingye The yaitu. way you have uprooted evil foundations. Oku waakuura emisingi y'obubi. Evil foundations in our hearts, in our families, in our clans, even in our bodies. Emisingye y'emibi omu mitima yaitu, omu bika byaitu, nangwa n'omu mibiri yaitu. Father, we thank you for what you've already done. Taata, nitukusiima ahabw'ekyo eki waakozire. We thank you for the work of your Holy Spirit. Nitukusiima ahabw'omurimo gw'Omwitsyo Orikwera. That your Holy Spirit has been moving and working in our midst. Omwitsyo Orikwera yaaba naatugyendagyendamu kandi naakorera rwagati yaitu. We submit to you, Holy Spirit, that you complete this work that you started in us. Omwitsyo Orikwera nitukwehongyera ngu eki otandikire okihendere omuriitwe. In Jesus' name. Omu iziina erya Amen. Yesu. Amen. Mukama waitu asiimwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Mukama asiimwe. We are going to do our exercise before we get into the word. Twaza kukora ka exercise kaitu kari tutakatahire mu kigambo. So let's stand up. Reka twena twemerere. Now today we have to have more energy than even yesterday. Eri izooba twine kwongyeraho amaani okukira nyomwazyo. Because God has done great things for us today. Ahabw'okuba Ruhanga yaatukora bingi eri izooba. God has dealt with big things here today. Ruhanga yaakwata aha bintu bingi eri izooba. So we are going to use even more energy than what we used yesterday. Twaza kukozesa amaani agarikukira kukira aha gutukozeise nyomwazyo. Remember what we did yesterday? Namwijuka eki tukozire nyomwazyo? We are going to make the devil double angry. Nitwija kureetera Sitaane okugira engungu kabiri. So we are going to again stamp our feet as we are counting to 3. Nituza kwongyera turubate ahansi nk'endogoya ninga embaraasi We are going to turikumara emirundi stamp eshatu. our feet very, very strongly. Tuteekemu amaani omu kurubatirira egi nsi. And then when we count to 3, we are going to give the Lord the biggest hallelujah. Amen. Ku ndaabara emirundi eshatu nituza kuteerera haleluya empango tugikorere Mukama. Amen. Amen. Are you ready? Mweteekateekire? Okay, so when I say 1, we are going to begin to stamp our feet. Just stamp your feet. Ku ndaabare emwe tutandike kurubata. And we continue until we get to 3. Tugumizemu paka turakiza ahari And then we ishatu. are going to shout the biggest hallelujah. Aho tukunganye amaani goona tuteere haleluya empango. 1. Begin to Emwe. stamp your feet. Lift Tandika up your orubate feet. eitaka, Lift up tandika your orubate, feet. tandika orubate, tandika orubate. Everybody lift up your feet if you want to make the devil angry. Wanoyenda kureetera Sitaane kugira ekiniga, tandika orubate eri eitaka. 2. Omurundi ogwa kabiri. Lift up your feet, lift up your feet. Come on, Gumizamu, stamp, gumizamu n'orubata, stamp gumizamu down your n'orubata, feet. gumizamu n'orubata, gumizamu n'orubata eri eitaka. 3. Ishatu. Hallelujah! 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 Okay, that was a good try. We're going to do it again now. Twaba turiho nitwegyezamu nangwa twagyezagezaho. And now we're going to use all our energy. Hati twaza kukoresa amaani gaitu goona. We want this hallelujah to be heard in this whole city of Mbarara. Nitwenda hallelujah egyehurire omu rurembo rwona orwa Mbarara. We want the devil to know that he has been chased out of Mbarara, of Ankole, the whole of Ankole region. Twenda Sitaane akimanye ngu twamubinga Mbarara, Amen. twamubinga n'omuri Nkore yoona. So when you are shouting hallelujah, Hati ku oraabe nooteera hallelujah you are egi, telling the devil that even in your home there where you have come from, you have chased him out of that place. noogambira Sitaane oti n'owaitu ahundukire naakubingayo. And me, my home is in Nyabushozi. Nyowe eka yangye eri Nyabushozi. So I'm going to shout the biggest hallelujah so that my hallelujah can reach there. Niinyija kuteera hallelujah y'amaani ebaase kuhika owaitu. Wherever your home is, you shout hallelujah. Aho eka yanyu So eri, that all the hallelujah. demons there can know that their time is up. Emyoyo emibi ekimanya ngu obwire bwayo bw'okushohora bwahika. 1. Emwe. Stamp. Stamp your Tandika feet. orubate, tandika orubaterere, tandika orubaterere. 2. Ibiri. 3. Hallelujah! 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 Amen. Praise the Lord. Amen. Praise Hallelujah. Amen. You may be seated. Kambashabe tweshitamireho. We want to thank God for the way He used our speakers today. Twenda kusiima Ruhanga oku yakozesa abagambi baitu eri izooba. We thank God for Apostle Alex Mitala. Twenda kusiima Ruhanga ahabw'entumwa Alex Mitala. We thank God for Bishop Joshua Lwere. Siima Ruhanga ahabw'omureeberezi Joshua Lwere. We thank God for Apostle Michael Chimuli. Siima Ruhanga ahabw'entumwa Michael Chimuli. Let's give God a big hand clap for the people that He has sent to us. Reka tubasiimire Ruhanga turikuteera engaro ababu Ruhanga yatutumira. We thank God for the great people that He has used today and all the days. Siima Ruhanga b'abantu abakozeise eri izooba n'ebiro bihwaine. All the bishops who have made time to be here with us this whole mission. Abareeberezi ababaasize kubaho naitwe kuruga tutandika n'okuhitsya hati. Bishop Nathan Ahimbisibwe, who has been with us from the very beginning. Can we give him a big hand clap? Omureeberezi Nathan Ahimbisibwe otandikire Thank naitwe you kuruga so omu much, kutandika. Bishop. Yebare omureeberezi. Bishop Amos Magezi, who has also been with us from the very beginning. Let us give him a big Omureeberezi hand clap. Amos Magezi yebare kuba naitwe kuruga aha kutandika. Bishop Silas Tayebwa, who is of the National, the General Overseer of the National Fellowship. Can we appreciate him? Bishop Silas Tayebwa, our National Fellowship omu region egi tumusiimeho. Apostle Batambuze, please stand up. He has been our speaker during the conference. Apostle Batambuze abaire omugambi waitu omu conference egi tumuteerereho engaro. Apostle John Bunjo is also here with us. I think if he's here, yes, let him stand up and we clap for Entumwa him. John Bunjo nawe ari aha tumusiimire Ruhanga. We call him our superstar. Nitumweta enyonyozi yaitu. Wherever we go in the missions, Ahu tuza omu mishani, God uses him mightily. Ruhanga amukozesa omu muringo muhango. I want to thank all of them. Apostle, Pastor Deo Chimuli, I don't know, sorry, Deo Musoke. Nyenda kwebaza Please stand. Apostle Deo Musoke. Bishop Kwefuga. Bishop Of the Kwefuga. Full Gospel. Our Full Gospel Churches. Canon Newton, I think he's here. Canon Yes, Newton, praise the Baraija. Lord. Baryaija ari aha Mukama asiimwe. Reverend Aaron, please stand. Reverend Reverend Aaron Aaron Mwesiga, thank you. Mwesigye, Mwesigye. yabari kwija tata. Thank you for coming. These are all very busy people, but they have made the time to be here. Aba n'abantu abaine emirimo mingi y'okukora kwonka bagisigireho kwija ngu babe naitwe. And we thank them. Nitubeebaza. So, God has been sending us out on these missions across the country. Ruhanga atwire naatutuma aha mission ezo omu ihanga ryona. And like we said in the beginning, we don't know where God is sending us. He's the one who tells us where he wants us to go. Nk'oku twabagambire omu kubanza, titurikumanya nkaha araatuhereze, kwonka niwe arikuhamanya. So we started in Luwero, then we went to Masindi, then we went to Gulu. Tukatandikira Luwero, twaza Masindi, twaza Gulu. And all those times it was God who would tell us, you're going here next, you're going here next. Obwo bwire bwona Ruhanga niwe abaire naatutuma ati hati mungiire aha, hati mungiire hariya. And so as I was seeing the direction that the Holy Spirit was leading us, Ahabw'ekyo mbe nindeeba orugyendo n'okworekyerera oku Mariko yaabaire naatwebemberamu, I thought that because we were going in a circle around the country, naareeba ngu tubaire turi nk'abarikugyenda omu mwetoorooro kwetooroora eihanga ryona. I thought that we were going to be now in the east next. Mbaire ninteekateeka ngu nitwija kuba turi omu burugwa-izooba. I thought that because we had started going in that clockwise direction that we were going to go to the east next. Ahabw'okuba nikwo twabaire tutandikire tutyo nk'akarimi k'eshaho karikugyenda tutyo tweshanga turi omu burugwa-izooba. But after the Gulu mission, as we were praying, Kwonka ku twabaire nituheza mission ya Gulu turiyo nitushaba, and the Lord, we were just taking time to pray and thank the Lord for what he was he had done and asking him where he wanted us to go. Turikutwara Next. akaire k'okushaba n'okumusiima ahabw'ebi yakozire, turikumubuuza hati tuze nkahi. Instead of going to the east as I thought, he said, no, the next you're going to go to Ankole, which is southwest. Omwanya gw'okuza omu rugweijo oku twaba nituteekateeka hagati nga hati mungiire nkore omu burengyerwa-izooba. And even though this is my home area, N'obu eki kyanga kiraabe nikyo kyanga kyangye, my heart dropped to my stomach. Omutima gukanduga eruguru gwanza omunda. I said, God, I wish you can send me anywhere but not to Ankole. Abantu Ruhanga, okantumira ahandi kwonka tinkore. Because Jesus said that a prophet is welcome anywhere except in his own. home. Ahabw'okuba nkaijuka eki Yesu yaagambire ngu nabi naabaasa kuheebwa ekitiinisa ahandi, kwonka yaahika owaabo. And in my home, I know the problems in my home. Hati owaitu nimmanya ebizibu by'eka yaitu. When, I, when we go to other places, when we go on the ground, we always ask the pastors, What's happening here? What's the problem? What are you dealing with spiritually? Omu myanya endiijo ku tuzayo tubuuza abariisa, N'enki ekirikugyenda omu maisho aha? Ni biki ebi murikufukaana nabyo omu nsi y'omwoyo? Because we don't know what's happening on the ground. Ahabw'okuba titurikumanya ekirikugyenda omu maisho omu byanga ebyo. And the pastors tell us there's this, what? Abaheereza batugambira hariho enshonga egi, hariho ekizibu eki, hariho ekikwatsire eki, ekitegyekire aha. But here in Ankole, I don't even have to ask what is the problem because I already know the problem. Kwonka omuri Nkore tihaine ou naakubaasa kugira ngu mbuuze ahabw'okuba na naagujigira nkasiimuka eby'aha nimbimanya. So in my heart, I didn't want God to send me here. I said, I wish you can get somebody else to send them here. Hati nkaba ntakwenda ngu antume aha nkagira nti Ruhanga toreeba ondiijo kuba niwe waasindika Nkore egi ngi. But God said, You are going to go to Ankole and you are going to give them the message that I give you. Ruhanga yaagira ati, Ngiira Nkore obampeere obutumwa obu ndikwenda obagambire. So the message which I have on my heart today to share with you, Mbwenu obutumwa obu nyine aha mutima gwangye kugabana naimwe mwena, I have been struggling with it for some time. ntwaire akaire ndikufukaana nabwo. Even this morning, I was praying and asking the Lord, Will you really give me the grace to share this message? Nangwa n'aka kasheeshe naaninshaba ndikumubuuza, Noija kumpa embabazi ez'okugabana obu butumwa? And I trust the Lord will give me the grace to share it. Niinyesiga Ruhanga ngu naaza kumpa ezo mbabazi z'okugabana obutumwa obu. And I want you to know that I'm sharing it as your sister, as your daughter in the Lord. Niinyenda mukimanye ngu ndiyo ningabana naimwe obutumwa obu nka munyaanyazi-imwe kandi nka muhara waanyu omuri Mukama. And that when God gives you a message, Kandi Ruhanga ku akuha obutumwa, if you don't deliver it the way He gave it to you, waaba otabuhikize aha bantu nk'oku arikwenda, then it's you who is responsible. Nikimanyisa ngu niiwe oriho orubanja. God holds you responsible. Ruhanga naakujunaana. But if you deliver the message, Kwonka ku orikuhayo obwo butumwa, then now the people are responsible. Ebyatsigarira abantu nibo kuba bariho obujunaanizibwa. So all I'm doing is to deliver the message. Eki ndikukora n'okubahitsyaho obutumwa. So why do we call the missions Light Up? Light Up Ankole, Light Up Luwero, Light Up Acholiland. Ahabwaki mishoni ezi nituzeeta Hemba Omuriro, Yasya Ekyererezi omuri Nkore, omuri Luweero n'ahandi? The Lord gave us the word in the book of John, chapter 1, verse 1 to 5. Ruhanga akatuha ekigambo okuruga omuri Yohaana shuura emwe orw'okubanza kuhika orwakataano. You can read from verse 1 to 5. Twaza kushoma Yohaana Engiri shuura y'okubanza omushororongo gw'okubanza kuhika ogwakataano. Nimwakiire ekigambo kya Ruhanga. Bwa mbere na mbere hakaba hariho Kigambo. Kigambo ogwo akaba atuura na Ruhanga, kandi Kigambo akaba ari Ruhanga. Ogwo omu kutandika akaba ariho na Ruhanga. Ebintu byona niwe yaabihangire, kandi omu byahangirwe byona tihariho kintu na kimwe eki atarahangire. Amagara gakaba gari omuri we, ago magara gakaba gari omushana gw'abantu. Omushana ogwo gujwa omu mwirima, kandi omwirima tigukaguraazaga. Amen. Amen. So it says, In the beginning was the Word. Baibuli yaatugira ngu omu kutandika hakaba hariho Kigambo. And the Word was with God. Kigambo ogwo akaba ari hamwe na Ruhanga. The Word was God Himself. Kandi Kigambo ogwo akaba ari Ruhanga. All things were made through Him. Ngu byona bikahangirwa omuri We. In Him was life. Omuri We hakaba harimu omushana. And the life was the light of men. Kandi ekyo kyererezi kyeija kyahinduka omushana gw'abantu. And the light shines in the darkness. Ngu ogwo mushana gwakira omu mwirima. And the darkness has never overpowered Kandi it. ogwo mushana gwa Ruhanga omwirima tigukagusinguraga. So we see that the Word, the Word of God, Nitureeba ngu Ekigambo kya Ruhanga brings life. Nikireeta amagara. And life is what is the light of, of men, of people. Kandi amagara ago guba omushana gw'ensi. And so the word brings light, and the darkness has never overpowered the light. Nahabwekyo ekigambo kireeta omushana, kandi ahu omushana guza, omwirima guhunga, tigukasinguraga mushana. So let's read verse 6 to 14. Twaza kugumizamu tushome shuura emwe Yohaana 6:14. Ngu hakaija omuntu owaatumirwe Ruhanga orikwetwa Yohaana. Ogwo akaija kuba kareebi ngu ahamye eby'omushana, abantu boona baikirize ahabwe. We akaba atari mushana ogwo, kwonka akaija kuhamya eby'omushana. Hakaba hariho omushana ogw'amazima ogujwera abantu boona ogwabaire nigwija omu nsi. Akaba ari omu nsi, kandi ensi niwe yaagihangire, kwonka ensi teramumanyire. Akaija owe, abaabaire bari abe tibaamwakiira, kwonka boona abaamwakiire, nibo baikiriize eiziina rye, akabaha obushoboorozi okuba abaana ba Ruhanga. Abo tibarazairwe shagama, n'obu kwakuba okukunda kw'omubiri, nari shi okukunda kw'omuntu, bakazaarwa Ruhanga. Kigambo ogwo yaaba omuntu, yaatuura naitwe, twareeba ekitiinisa kye, ekitiinisa nk'eky'Omwana omwe nyamunegyere, owaarugire ahari Isheboona, ajwire embabazi n'amazima. Praise the Lord. Amiina. So you see that the word of God is life. Nooreeba ngu Ekigambo kya Ruhanga n'amagara. And life brings light. Kandi amagara nigareeta omushana. And the light is Jesus himself. Kandi ogwo mushana niwe Yesu Kristo. So what is it that brings the light and what is it that lights up? N'enki ekirikureeta omushana kandi n'enki ekireetera abantu baajwerwa ogwo mushana? It's the word of God. N'ekigambo kya Ruhanga. When the word of God goes out, Ekigambo kya Ruhanga ku kibuurirwa, it brings light. Kireeta omushana. Because the word of God is Jesus himself. Ahabw'okuba Jesus is the ekigambo kya word. Ruhanga ni Yesu. Yesu ogwo niwe Kigambo. Jesus is the word. Yesu ogwo niwe Kigambo. Wherever he goes, the, wherever the word of God goes, there is light. Kandi Ekigambo eki ahu kihika, kyatsya omushana. And the darkness has never overpowered. Kandi omwirima ku gureeba omushana, guhunga. So that means that there is no darkness that can ever withstand the, the, the word of God. Kimanye gye kuruga eri izooba tihariho omwirima oba gwingana ki ogwakubaasa kuzibira Ekigambo kya Ruhanga kubuga. The word of God is like you are switching, you switch on electricity, you switch on the light. Ekigambo kya Ruhanga niko katambatsyo akateekaho ekyererezi. As soon as you switch on the light, the darkness goes away. Iwe ku okwata aha katambatsyo oti, omwirima guhunga. No matter how powerful the darkness, as long as you switch on the light, the darkness has to go. Obu omwirima gwaba nigwingana ki okubeeta ndindindi, iwe waakwata aha katsyambakutyoko, gwine kworoba gutsigire omushana omwanya. And God has, we, we can testify that God has done this every place that we have gone. Nitubaasa kuha obujurizi ngu hoona ahu tugiire, tukireebire omushana gurikubinga omwirima. Everywhere that the Lord sends us, there is always a big mountain that's there. Hoona ahu Mukama abatutumire, oshanga hariho Spiritually. nk'orushozi ruhango orw'omwoyo. Spiritually, there are big, big problems. Omu nsi y'omwoyo oshanga harimu ebizibu rutaaba. And all the pastors tell us about those problems and those strongholds and those powers. Abariisa batugambira aha bizibu ebyo, batugambira aha ngu ezo, batugambira aha maani agarikutekyera omu mwanya ogwo. But when the word of God goes out, Kwonka ekigambo kya Ruhanga ku kishohora, even if it's a big mountain, ka rube ruri orushozi rurikwingana ki, it comes down and it becomes like a small molehill. Orushozi orwo niruhwaho kasigara nk'akakungu. It is the word of God. Ekyo nikyo kigambo kya The Ruhanga word of ekikora. God has power to bring down any stronghold. Ekigambo kya Ruhanga kiine amaani okugarura ahansi buri kyona ekirikwetwara nk'ekitegyeki omu kyangananka. So that's why the missions are called Light Up. Nikyo orikureeba obu butumwa nibabweta Light Up, Yashya Omushana. So this mission has been about bringing you the word of God. Obutumwa obu ninga mission egi ebiri ey'okukureetera ekigambo kya Ruhanga. And we trust that as we share the word of God. Nitwikiriza ngu omu kugabana eki kigambo. Whatever the mountain is. Oba nirushozi rukwingana ki orwo. It must come down in the name of Jesus. Eki rubaire ruri omu magara gaawe niruteekwa kugarura ahansi ruhinduka oruhita. And we have seen this happen again and again. Kandi eki tukireebire nikibaho omurundi aha gundi. So we've been talking about redigging the wells of Kandi revival. tubaire nitugamba aha kufukura amaziba g'okugarura busya. We've been talking about the move of God, how God moves. Turikugamba aha kukora kwa Ruhanga, oku Ruhanga akora, oku aribata. And I'm so thankful for all the speakers because every Okumara emyaka nshanju. In the book of Daniel, chapter 9, Omu kitabo kya Danieli eshuura n'eya mwenda. It says that Daniel understood that the times and seasons for the children of Israel to return had reached. Nikigira ngu Danieli akamanyira omu bitabo ngu obunaku bw'abaana ba Isiraeli buhikire obw'okubaasa kugaruka omu nsi yaabo. God said that it would be 70 years. Ruhanga akaba arangire ngu eryaba emyaka nshanju omu bukwato. So when Daniel understood that it was almost 70 years, he began to seek the Lord. Danieli ku yaaherize kukimanya ngu emyaka nshanju eri haihi kuhwayo, And begin yaatandika kusherura Ruhanga. to intercede. Yaatandika kushaba n'okweshengyerereza. And begin to repent on behalf of the sins of his people. Yaatandika kweteisiza n'okweteisa ahabw'ebibi by'abantu be. God never does anything without revealing it to his people. Ruhanga tagira eki akora atabandize yakishuuruurira abantu be. He gives us that revelation because he wants us to respond in repentance. Naatuha okwo kushuuruurirwa ahabw'okuba nayenda ngu tugire eki twakoraho nikiiha nikwo kweteisa turikwetebeekanisiza kimwe. When God was on the way to judge Sodom and Gomorrah, Ruhanga ku yaabaire ari omu muhanda naaza kucwera orubanja Sodoma na Gomora, he said, Can I go to Sodom without first passing by my friend Abraham and tell him what I mean to do? Akeebuuza omu mutima n'owagira naaza kuza Sodoma, kwonka mbure kuraba owa munywani wangye Abrahamu kumugambira akagwa aku ndiyo niinyija kukora oku. So God had already planned to go and destroy Sodom. Ruhanga akaba yaakiteekateekire gye kuza kucwekyereza Sodoma. But he said, Let me first go and tell Abraham, my friend. Kwonka yaagira ati, Ka mbanze ngyende nyibireho munywani wangye Iburahimu. So God visits Abraham and they begin to have a discussion about what he's going to do in Sodom. Ruhanga yaabugabwa na Abrahamu baatandika kugaaniira n'okuhaajaana aha And ki arikuza kukora Abraham Sodoma. begins to stand in the gap for Sodom and Gomorrah, a very sinful city. Ruhanga yaayemerera Cities. omu kihengyere ariyo naayeshengyerera Sodoma na Gomora oru rurembo rubi. And he intercedes until he reaches 10 people. He says, Please don't destroy if there are 10 people. Yaayeshengyereza Ruhanga 10 nagamba righteous. atakabahwerekyereza okuhitsya ahu yaahikire aha namba ya ikumi abarikwera abari omuri Sodoma ngu batakahwerekyerera. And God said, I will not destroy the city for 10 people. Ruhanga yaagamba ati, Ku naakushanga ya ikumi, tindacwekyereza rurembo. But he found in Sodom there were not even 10 people and the cities were destroyed. Ku yaakire yaashanga ni ikumi batariyo, orurembo rwacwekyerezibwa. But God had already, he had first told Abraham. Kwonka Ruhanga akaba yaagambiireho Abrahamu. And he also showed Daniel. Yaakyorekyera na Danieli. So God warns us ahead of time that there's something that's coming. Ruhanga naaturabura obwire butakahikire ati, Reeba hariyo ekirikwija. And if you don't repent, Mwaba muteeteisize, there's something that's coming. Haine akagwe akariyo nikaija. I believe that God wants to send revival in this land. Niinyikiriza ngu Ruhanga naayenda kureeta okugarura busya omuri eki kyanga. And we've been talking about that all these days. Ekyo nikyo tubaire nitugambaho ebiro ebi byona. But when the church is divided or asleep or distracted, Kwonka ekanisa ku erikuba egwejegyeire, nainga ecwirecwiremu ebicweka, nainga haine ekirikugizibira n'okugikugira. Instead of revival we reap judgment. Omu mwanya gw'okugarura busya, nitusharuura okufubirwa. Judgment always begins in God's house. Kandi ijuka ngu orubanja nirutandikira omu nju ya Ruhanga. It always begins in the the very place where God has poured out his spirit. Nirutandikira omuri ogwo mwanya ahu Ruhanga yaashukire omwoyo we. He always starts in his own place where he had revealed himself. Obutoosha atandikira omu mwanya gwe ahu yaayeshuururiire. Jerusalem is a a place of of the covenant. Yerusaalemu n'omwanya gw'endagaano. It's in Jerusalem that God made the covenant with Abraham. N'omuri Yerusaalemu ahu Ruhanga yaakoreire endagaano na Abrahamu. It's in Jerusalem that God David established the, the tabernacle. N'omuri Yerusaalemu ahu Daudi yaayombekire eihema ry'okubugabuganiramu. It's in Jerusalem that Solomon built the temple. N'omwanya gwa Yerusaalemu ahu Sulaimaani yaayombekyeire Nyaruju. Jesus was crucified in Jerusalem. Kandi Yesu Kristo akabambirwa omuri Yerusaalemu. It is the city of the covenant. N'orurembo rw'endagaano. But when judgment came on the nation of Israel. Kwonka orubanja ku rwaizire aha ihanga rya Isiraeli. It was Jerusalem that was burnt. Ni Yerusaalemu eyaayokiibwe n'omuriro. Because judgment always comes back in God's house. Ahabw'okuba orubanja obutoosha rutandikira omu nju ya Ruhanga. This city of Mbarara. Orurembo rwa Mbarara. And the greater Ankole. Na na Nkore empango yoona. Is a place of revival. N'omwanya gw'okugarura busya. It's a place where God started moving, the wells, where the, the, the water started flowing, the N'omwanya spirit. ahu Ruhanga yaatandikiire kurubata, ahati amaziba ago ahu gaatandikiire kugyerera. The, wa- the waters of the spirit that started flowing were not only for here, it was for the nation. Amaizi g'omwoyo agaatandikiire kugyerera aha gakaba gatari g'aha honka, gakaba gari ag'okutambira amahanga. Because I believe that this area is the heart of the nation. Ahabw'okuba niinyikiriza ngu omwanya ogu n'ogw'omutima gw'eihanga. The Bible says, Guard your heart. Baiburi neegira ngu rinda omutima gwawe. For out of it flow the the issues of life. Ngu ahakuba omu mutima gwawe ogu niho haruga enshuro z'amagara. So what started here as the spirit moving in 1936. Ekyata. Moved into the whole country and even in the region. Hoona nangwa na n'omu byanga ebindi. Moved to Kenya, it moved to Rwanda, it moved to northern Tanzania and Congo. Kyaza Kenya, kyaza Rwanda, kyaza omu matemba ga Tanzania, kityo Congo. But it started here. Kwonka kikatandikira omuri Nkore. After the waters of the revival were, were beginning to, to, to subside. Ago maizi g'okugarura busya garikugyenda garikutuuza. Another move started in this same place. Haatandika kandi ekindi kintu kikuru omuri ogu mwanya. The liberation struggle, which we, we know as the Bush War. Nirwo rugamba rw'okuzahuura Uganda oru turikumanya nk'orugamba rw'ekishaka. Which started from the 1970s up to 1986. Ekyatandikire omu mwanya omu mwaka gwa rukumi rwenda na nshanju na kikahenderera omu rukumi rwenda kinaana na mukaaga. The many the, the original fighters, those first 27 or 40 fighters, many of they all came from this region. Abarwana bari ab'okubanza 27 boona bakaruga omuri eki kyanga. So that was another move of God. Hati okwo kukaba kuri okurubata kwa Ruhanga oku tokiteereraho engaro ekyo muntu we waaba ki? That political liberation which started here, it went out into the whole country. Okucungura okwatandikiire aha kucungura eihanga kutyo kwabuga eihanga ryona. The same wells which had brought spiritual revival came again and brought political liberation. Ago maziba agaareetsire okugarura busya okw'omwoyo gakongyera gaagaruka gaareeta okucungurwa okw'eihanga ryona. Gamba oti, Amiina. And God has come back to you now. Hati Ruhanga yaagaruka aha bwawe. As Apostle Batambuze was saying on the first day. Nk'oku ow'eishe-emwe Apostle Batambuze abaire naagamba omu kiro ekyabandize. That the window is closing. Ngu akadirisa kariyo nikagyenda nikakinga. The time of God's visitation has come. Obwire bw'okutayaya kwa Ruhanga bwairira haihi. And God will either visit us with revival. Ruhanga naija kututayayira oba na n'okugarura busya. Or with judgment. Twaba tutegyendesereize nainga shi And he has n'orubanja. come back to us here. Kandi yaatugarukira aha. And he says, If you cleanse your hearts and your Naagira ati, Ku hands, mwakushemeza emitima yaanyu n'engaro zaanyu. I will visit you again. Niinyija kubataayayira ogundi murundi. I believe that the next move. Niinyikiriza ngu nk'okurubata kwa. Economic reformation. Nikwija kuba nikukwata aha by'entaasya yaitu okugarurwa busya. And God has come back to this place, to the spring, the wellspring. Hati Ruhanga agarukire omuri ogu mwanya ahu enshuro ahu zabaire zirikusibuka. And to say, if you will open up the wells as we have been doing and talking about. Akagira ati, Ku mwakufukura busya aga maziba nk'oku tubaire nitugamba. I will visit you again. Niinyija kubataayaayira ogundi murundi. So what is the secret Ekihama to nikiiha God's move? Eky'okurubata kwa Ruhanga? I was listening to a message by a great preacher, a great man of God called Kenneth Hagin. Nkaba nimpurira aha butumwa okuruga aha mushaija wa Ruhanga ou barikweta Kenneth Hagin. And people asked him, they said, how come your ministry has remained fresh for over 50, 60 years? How come you never became dry and you never became, you know, obsolete? Abantu bakaba nibamubuuza, Beitu okirinzire ago majuta gaawe kikarinda obwo buheereza okumara emyaka ataano nainga nkaaga otoomire otahwiremu otabirugiremu butagwire niki? And he said God gave him the secret in 1948. Yaabagamba ngu Ruhanga akamuha ekihama omuri 1948. When he was just beginning his ministry. Arikutandika obuheereza bwe. And the secret which he gave him. Ekihama eki yaamuhaire. That if you will use these two instruments. Kikaba nikigira ngu ku waakukozesa ebi bikozeso bibiri. The one is of travail. Eky'okubanza nikwo kushaba kuriya okw'okufukaana n'okufuba. Travail. Nk'oku omukazi arumwa kuzaara. And love or compassion. Na na rukundo hamwe n'esaasi. You will never run out of the move of the Spirit. Ku orikwata ebyo bintu bibiri nk'okuheera hamwe na na rukundo, Omwoyo wa Ruhanga tarikuhungaho. And so Kenneth Hagin did that. Ogwo mushaija Kenneth Hagins yaakora atyo. And he remained flying in the Spirit all his life until he went home to be the Amagara ge Lord. goona okuhitsya obu yaarugire omu magara g'egi nsi, akagumizamu omu majuta g'omwoyo mpaka ahu yaafeereire. So God doesn't want us to go up and go down. Ruhanga tarikwenda ngu tugire akatembo kandi tukuratseho akashuumo. He doesn't want us to have revival and then have judgment. Tarikwenda ngu tutunge okugarura busya kandi tutunge okucwera orubanja ekirakurate. So he said if you can learn these lessons. Agira ati ku mwakubaasa kwega aga mashomo abiri. You can keep the spirit moving, the, the wind of the spirit. Omuyaga gw'omwitsyo orikwera nigubaasa kugumizamu niguhuuha ebiro by'amagara gaanyu. So what is travail? Beitu shi oku kuheera? Travail is the deepest side of intercession. Nikwo kushaba n'okweshengyereza kuri okw'ekika eky'omunziha omunda. Travail is when you feel that there is something that you are carrying in your spirit. Ni nk'oku orikuhurira ngu oine eki oyekoreire nk'oku omukazi aba ayekoreire omwana. And you have to pray it out until it's born. Arikwenda kugira ngu aheere ogwo mwana azaarwe, naiwe nooyenda okiheere okizaare kiri eky'omwoyo. There is something which is inside which has to come out. Hariho ekiri omunda ekiine kushohora. Jesus travailed in the garden of Gethsemane. Omu musiri gwa Getesemaani, Yesu Kristo ogwo akashaba munonga n'obusaasi bwingi. He travailed until he was sweating blood. Okushaba oku yaashabire kukahitsya n'okureeta amatondo g'eshagama omu mubiri gwe. The battle of the cross was won in Gethsemane. Orugamba rw'aha musharaba akarusingurira omu musiri gwa Getesemaani. Because he prayed and travailed until what was inside of him came out. Akashaba arikwenda kuzaara eki barikweta okujunwa okuhitsya obu kwashohoire. And that's how he was victorious on the cross. Ekyo nikyo kyamureeteire kuba omusinguzi aha musharaba. Travail is, is, is to birth anything, if you're going to birth anything new. Hati waaba orikwenda kugira eki waazaara kisya, nooraba omu bwire bw'ebisa nk'omukazi. You have to travail for it. Oine kureeba ngu waaheera kyashohora. Bible says in Isaiah chapter 54. Baiburi neetugambira omuri Isaaya shuura 54. That before Israel was born. Ngu Israeli etakazairwe. That the, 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 the land was in travail. Ngu ensi ekaba eri nk'omukazi oine ebisha. Until the nation was born. Okuhitsya obu eihanga ryazairwe. The, the state of Israel that is there today. Eihanga rya Israeli turikuhurira hati eririho. Came out of great travail. Rikaruga omu kufukaana n'okuheera kwingi. And if you know the history of the Second World War and what happened to the Jews, the, the, the Jews around the world. Ku waakubaasa kuba noijuka ebyafaayo by'orugamba rw'ensi yoona orwa kabiri, orwa kabiri, ebyababaireho Abayudaaya, How they were killed and how they were persecuted and all that was the travail to birth the nation. Oku baitsirwe, oku baabonabonesiibwe, ebyo byona bikaba biri nk'ebisha ebikwata omukazi naarumwa kuzaara eihanga. Revival and a new season are birthed through travail. Okugarura busya n'obunaku busya obu Ruhanga atebeekaniise niburabira omu kurumwa. So when you are when God is telling you that you are new there's a new season and you just pray like it's a normal thing, you will not be able to birth that that new season. Ruhanga yaakugambira ngu haine ekisya eki Ruhanga arikwenda kukora, okeeshabira nka butoosha oku oshanga nooshaba, nikiija kuhingura. By the grace of God, my husband and I, we have four children. Ahabw'embabazi za Ruhanga nyowe n'omwami wangye twine abaana bana. And when the time comes for the delivery of the child. Obwire bw'okuzaara ku buhika. When you feel the labour pain. Okahurira ebisa. And you you know that the baby is coming and any mother who is here has gone through that. Abashaho bakakugambira ngu reeba omwana yaija. Abakazi mwena abari aha nimukimanya Can you abazaire. just keep walking and, and, and talking and when you feel that the, the pain has come, the baby is coming. Iwe okaguma noyerubatura noyebuuriza enkoore z'omuka owaanyu omu kyaro omwana ari haihi kushohora. You travail, you, you, you put all of your energy into birthing that baby. Nookunganya amaani goona na. Obuto ogaihayo kusindika ngu ogwo mwana. That's what has to happen for a new season. Kiine kukorwa omu siizoni ensya. God always pours out his spirit in waves. Obutoosha Ruhanga asindika omwoyo we nk'ebingonzi. If you have looked at the water in the lake or the ocean, you see how the water comes. The wave comes, it comes to the beach and then it goes back. Kuri waaragiire aha nyanja okareeba ebingonzi oku birikwija, amaizi nigaija geeshuka aha nkungu gongyera gagarukayo, agandi gaija. The wave comes, it goes on the beach, then it goes back. Then another wave comes. enkungu kigarukayo ekindi kyongyera nakyo kiija. So our problem as believers is that when we see one wave, one wave of the Spirit coming, we ride that wave and we think that that's the only wave that God can ever do or make. Ekizibu kyaitu nk'abaikiriza ku tureeba eiyengo rimwe ryaija, turireeba enyima. Anna Hecker, I don't know if she's here. Anna. Anna Yes. Hecker Anna arwaha. Hecker is from Germany, and that's where the Reformation began. Anna Hecker omukyarakazi ogu naruga Bugirimaani kandi niho Reformation yaatandikiire. That Reformation brought the Lutheran Church, and also from that came also the Anglican Church. Hati okugarura busya kw'enyikiriza niho kwatandikire kwareeta ekanisa y'Ekiruteeri kandi kwongyera kwareeta n'ekanisa y'Ekianglikani. And they rode that wave, and it was a powerful wave that shaped the whole of Europe. Omu bunaku obwo bakaamaani munonga kyabuga Buraaya yoona. And they built great cathedrals, and they built great buildings, and people got saved, and it was a powerful move of God. Bayombeka rugaatwa z'amaani, abantu baijura omu makanisa, abantu baijura okukunda kwa Ruhanga n'okujunwa. And the Bible was translated, and people got the Bible in their languages, and it was a great move of God. Baibuli yaahindurwa kuruga omu ndimi ez'okubanza yaateekwa omu ndimi z'abantu, abantu baagishoma, okutambura kwa Ruhanga kwaba okw'amaani. But then the Reformation began to, the wave began to go down. Kwonka ekingonzi kya Reformation ku kyahikire kyatandika kugyenda nikiika. And many of those churches in Europe and Germany, they are empty now because when the wave ended, they didn't know that there's another wave. They thought that's the end. Amakanisa hati ga Bungyereza hamwe na Bugirimaani hati abantu harimu busha n'omurangara ahabw'okuba tibaramanyire ngu hariho ekingonzi ekindi ekiriyo nikiija ngu bakigizihiremu. And the cathedrals are empty and the big buildings are empty and they are being sold because without the Spirit, there is no church. Hati amakanisa hati bariyo nibagaguza omu Bugirimaani n'omuri Buraaya ahabw'okuba omwoyo akahwamu abantu baahwamu ekisigariize n'okubitunda. But then another wave started. When the Reformation was going down, another wave started in England. Kwonka kandi Reformation kugira neetuuza haagira ekingonzi ekindi ekyaimuka omuri Bungyereza. Of John and Charles Wesley. Eky'omutsigazi barikweta John na mutaahi we Charles. Wesley. Wesley. And their revival started the evangelical movement. Okugarura busya kwabo ku baareetsire kwatandika eki turikweta evangelical. And they started the Methodist Church now. Obwo haatandika n'ekanisa ei barikweta ey'Ekimetodisto. And the main message that they had was about holiness. Obutumwa obu baabaire baine kukaba kuri okweyeza, oburikwera. And sanctification. Na n'okwezibwa. And they rode that wave, and the whole country was changed, and that revival moved from England and went to America. Ekingonzi ekyo baakizihiramu kyaba eky'amaani munonga, nangwa kyahika kyayambuka kyahika n'omu Amerika. And it lasted for about 40 years or so. Kikamara emyaka nka makumi ana n'okweyongyera. But then the wave started to go down. Kwonka kandi ekingonzi ekyo nakyo kyagyenda nikiika. And the Methodists also became dry. Hati n'Abamethodist nabo baayoma nk'obukusa. And the churches became dry because of the, they didn't know that there's a new move of the Spirit. Amakanisa gaayoma ahabw'okuba bakafiirwa okumanya ngu hariho kandi okurubata kusya okw'Omwitsyo Arikwera. And when that evangelical revival was going down, then there was a new revival that started, which was called the Azusa Street Revival. Hati n'okugaruka busya oku okwabaire kureetsire okwo ku kwagarukwetwa okwa Azusa It was led Revival. by an ex-slave called William Seymour. Kukatandikwaho omutsigazi w'omuhuuku ou barikweta Seymour William. And it was a powerful move of God, and that restored the Pentecost back to the church. B'eishe-emwe, kukaba kuri okurubata kw'amaani munonga kwa Ruhanga kwagarura Omwoyo Arikwera omu kanisa. And people received the baptism of the Holy Spirit and were speaking in tongues. Abantu baatandika kwizibwa busya okubatizibwa kw'Omwoyo Arikwera n'okugamba omu ndimi. And that was a powerful move of God that changed so many things. Kwaba okugarura busya kwa Ruhanga okw'amaani kwahindura ebintu bingi. And from that move there came the full gospel move, there came Assemblies of God, there came the Four Square Church, and so many churches came out of that, denominations. Omu kukora kwa Ruhanga oku niho haimukiire Full Gospel, niho haimukiire Assemblies of God, niho haimukiire Four Square n'amakanisa agandi All those came ag'Ekipentekoote. out of that revival. Ago goona gakaruga omu kugarura busya okwo. And after the Azusa Street, now in the 1940s, there began a new move of God, which was the healing movement. Hanyuma y'okwo okwa Azusa Street, 1940, haimuka kandi okukora kwa Ruhanga okundi okwabaire kurimu eby'okutangaaza eby'okukizibwa. There was ministries like Oral Roberts and T.L. Osborn and William Branham. Obuheereza bw'amaani munonga bwaimuka haimuka abashaija b'amaani nka Oral Roberts, T.L. Osborn, William Marion Branham n'abandi. And those birthed other ministries, other children like Benny Hinn, who is still there today, and a woman called Kathryn Kuhlman. Abo baazaara kandi n'abandi abu tukiineho nka hati nka Benny Hinn, nk'omukyarakazi ou baabaire nibeeta Kathryn Kuhlman. They all came out of that healing revival movement. Boona bakazaaruka omu kugarura busya oku okwabaire kuri okw'okukiza. And then in the 1970s, a new wave started, which was called the Word of Faith movement. 1970, haazaarukamu kandi okugarura busya okundi okukora kwa Ruhanga okwizire nikwetwa Ekigambo ky'okwikiriza. And this brought other now people like Kenneth Hagin and Kenneth Copeland and Charles Capps and others. Haijamu abashaija nka Kenneth Hagins, Charles Copeland n'abandi b'ekika nk'ekyo. And those also birthed other movements like Redeemed Christian Church, which is in Nigeria, and another big church which is of David Oyedepo. Hazaarwamu amakanisa g'amaani munonga nk'agari omu Nigeria aga David Oyedepo, Redeemed Christian Church n'agandi mahango nk'ago. So these are all waves, waves of the Spirit. Hati ebi byona n'ebingonzi eby'omwitsyo arikwera. The wave of the Spirit is saying, the move of God is saying, if this revival is coming down, it means there is something new that is coming. Okukora kwa Ruhanga nikutumanyisa ngu ku orikureeba eki kingonzi nikigaruka ahansi nikiika, tegyereza hariyo ekindi So ekirikwija. don't keep looking back at the other one that happened in 1936 when there's a new one which is coming. Amaisho gaawe gatareeba kiri ekyabaire 1966 okakwatirayo, tegyereza hariho ekindi ekiriyo nikibaho omu bunaku bwawe. And when a wave is coming, you have to prepare for it so that you can ride it. Hati eiyengo ryaba niriija ninga ekingonzi, oine kuryeteekateekyera okariguru. If you are just going around doing your own thing, the wave comes, it takes whoever is there, and you miss it. Ryaba niriiza rikashangwa otariho, abarinda bakamwe bazoora amaisho, ou riraashange niwe riraatware. And then 10 years, 20 years, you see that person and you say, "But how come those people, they are still alive with God, but me, my life or my ministry or whatever has become dry?" Emyaka 10, 20 nooza kureeba bariya abashaija bakyeyongyera kugyenda omu maisho omu maani, iwe waayomire kare ogire oti ka twatandikira hamwe kwonka kabansigire ekyambaireho niki? They caught the wave, but you missed the wave. Abo bo bakamanya ekingonzi baakigurukira, iwe okeesigarira omu byawe. What happens when revival dries up? Ekibaho n'enki okugarura busya kukwoma? There is no spiritual vacuum. Haaba ha- ha- haba hatakiriho There's no omwanya spiritual vacuum where there is nothing, no spirit. Aha habaho omwanya ogutarimu kintu. There is no place where there is a vacuum. Oshanga hatariho omwanya gwona ogutarimu kintu. If the Holy Spirit, the move has gone down and you have not gotten the new move, Hati omwoyo arikwera ninka okutaaha kwe kwaba nikugaruka ahansi iwe otatahire omu kuzaarwa okwo okusya okw'omwoyo, something else will come to fill that space. Nikiba nikimanyisa ngu ogwo mwanya ogutarimu mwoyo haine ekindi ekiraije kikagwijura. That's what we have been repenting about here. Ekyo nikyo twaba turiyo turikweteisiza aha. All those things, Abatrezi, all these other spirits and evil altars. Aba boona abacwezi, nyaburezi, n'amatambiro agu twaba nitweteisisa ag'obubi. They have come up because the wave of the Spirit went down. Gaizire ahabw'okuba okukora kw'omwoyo kukagaruka ahansi. So the way to fight those things from coming is to constantly have the wave of the Spirit moving, amen? Okubaasa kubirwanisa obutagaruka naitwe okuguma turi omu kurubata kw'Omwoyo Arikwera, tibirikugaruka twaguma turi n'Omwoyo. Because if the Holy Spirit is, if we are always riding the wave, the evil spirit will not be able to come in. Twayeshanga turi omu mwoyo buri kaire koona, omu kugarura busya okw'omwoyo, Sitaane tarigira kadirisa ahu ariraba kwenda kutugarura ahansi. South Korea is a very, very Christian country. South Korea n'eihanga ry'Ekikristaayo munonga. But the revival that changed South Korea actually started in North Korea in their city called Pyongyang. Okugaruka busya okwatahiriire South Korea kukatandikira omu North Korea omu rurembo orurikwetwa Pyongyang. But then when the revival moved, it moved to South Korea and South Korea accepted the revival. Okugarura busya ku kwarugire omu matemba kwaza omu mashuuma baakwakiira. And what happened in North Korea is an evil spirit which took over a stronghold that took over the land. Ekyakuratsireho, omwoyo mubi yaija yaaza omu matemba ahabw'okuba akashanga hatakiine kiriyo, yaijura ensi. So in one country there is the move of the spirit. Omu ihanga rimwe omu mashuuma, okurubata kw'omwoyo kuriyo nikukora. Just across the border there is darkness. Kwonka ku orikwambuka okaza omu matemba, omwirima gwonka nigwo orikubugabugana. The worst place is to be, to be is where a revival has gone. Omwanya mubi ogu oine kubamu gwaba omubi ogurikukirayo n'okuba omu mwanya ahatakiri kugarurwa busya. It's better to be in a place where there was never any revival than to be in the place where there was a revival and then the revival went. Hakiri okuba omu mwanya ogutakabamuga kukora kwa Ruhanga okukira okuba omu mwanya okwarabairemu okukora kwa Ruhanga kwonka kutakirimu. I was I visited Turkey last year. Omwaka oguhweire nkataayayira eihanga rya Buturuuki. And I was there for a conference. Nkaba ndiyo ahabw'ekiteerane. And the conference, Turkey is in the New Testament. Eihanga rya Buturuuki nirigambwaho omu ndagaano ensya. It's the country of the New Testament church. N'eihanga eryabaire ririmu agamwe aha makanisa ag'omu ndagaano ensya. All the cities which are in the New Testament are in Turkey. Endembo zoona ezi orikuhurira nizigambwaho omu Byakozirwe Entumwa ziri omu Buturuuki. In Turkey there is Antioch. Niho hariyo orurembo rwa Antiokia. There is Ephesus. Niho hariyo orurembo rwa Efeso. There is Laodicea. Hariho orurembo rwa Laodikea. There is Smyrna. Orurembo rwa Sumuruna. There is Thyatira. Hariho orwa Suatira. There is Sardis. Hariho orwa Sardi. All the seven churches. Ezo ndembo zoona, amakanisa ago mushanju. Were in Turkey. Gakaba gari omuri Buturuuki. But I met people who are from those cities Kwonka today. nkabugana abantu ababaire nibaruga omu ndembo ezo ebiro ebi. And they say you can be in a whole city and there are only 5 believers. Yagira ati, Noobaasa kuba nk'omu rurembo rwona nka Mbarara egi eya Buturuuki oshangemu abaikiriza bataano bonka. Because the whole country is a Muslim country now. Ahabw'okuba hati eihanga ryona n'Abasiraamu. Jesus told the seven churches that he who has an ear, let him hear what the Spirit is saying. Yesu naagambira ago makanisa mushanju ati, Oine amatu agarikuhurira, ahurire eki Omwoyo arikugambira ekanisa. That if you don't repent, I will come and I will take away your lampstand. Naagira ati, Ku waakubaasa kuba oteeteisize, ndyaija nkwihe ekikondo ky'etabaaza. And that's exactly what happened. Ekyo nikyo kyabaireho. And the believers in Turkey in that conference. Abaikiriza omuri Buturuuki omu kiteerane ekyo. They were, they were crying and repenting and on the ground and in so much pain. Bakaba bariyo nibarira, nibashaba, nibeekuringa omu itaka, bari omu busaasi bwingi. And they said, We, are, we were the first. Baagira ngu, Niitwe twabaire ab'okubanza. Now we are the last. Kwonka hati bambe eky'embi, niitwe turi ab'aha muheru omuri Ruhanga. They said, Even you from Africa, you are now coming to preach to us. Baagamba, Hati nooreeba naimwe omuri Afrika, naimwe muriyo nimwija kutubuurira engiri omu Yet Buturuuki. we were the land of the seven churches in the book of Kwonka Revelations. naitwe nsi eyaabaire erimu amakanisa mushanju ag'omu Kushuuruurirwa. He who has ears, let him hear Ogwo what the oine amatu Spirit is saying. agarikuhurira, ahurire eki Omwoyo arikugambira Nkore. It doesn't matter if we were in the revival, it doesn't matter, all those things, it doesn't matter. Tikiine kakwate oba turi omu kugarura busya, tikiine kakwate, ebi byona tibiine kakwate. Because then they were in the book of Revelations. Ahabw'okuba ago makanisa gakaba gari omu kitabo ky'Okushuuruurwa. But God told them to repent. Ruhanga yaabagambira ngu beeteise. They didn't repent. Baayanga kweteisa. God took the lampstand. Ruhanga yaihaho ekikondo kye ky'etabaaza. So if there is a new wave of revival. N'ahabw'ekyo haaba hariho ekingonzi ky'okugarura busya kisya. We need to catch that new wave. Twine kugyezaho tugurukire ekyo kingonzi. And the Lord spoke to me and he said, You must repent of two things. Mukama yaagamba naanye naagira ati, Oine kweteisiza ebintu bibiri. He said, When I found you. Yaagamba ati, Ku naakuboine. When I visited you the first time. Ku naakutaayayiire omurundi gw'okubanza. You were the lowest. Okaba ori ow'ahansi munonga. You were the least. Okaba otarikubarirwa mu b'amaani. The ones who were not even thought about or not even important. Owaabaire atarikuteekateekwaho omu by'obwaruhanga nainga okumanywa nk'omukuru. There in Nyabushozi they used to say that Nyabushozi is the land which is limping in Ankole. Omuri Nyabushozi nibagira ngu At that time in the 1970s. Omu bunaku buri omu myaka ya nshanju bakaba nibagira ngu ekirikuruga Nyabushozi n'ente zonka. No, limping, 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 aha. okucumbagira. Ngu, ngu Nyabushozi n'ekyanga ekyabaire kirikuhenyera. Okucumbagira. Kucumbagira. Yes. Yes. It was the one that was limping. Kikaba kiri ekyanga kirikucumbagira. Kirikucumbagiza. You are the least. Naitwe twabaire turi ab'ahansi. When I found Mugyenzi Rutanyihoka. Ku naabugabweine the late Rutanyihoka. Rubabinda. Rubabinda. Muchokori. Muchokori. Rutamwebwa. Rutamwebwa. Buningwire. Buningwire. And many others. N'abandi baingi. You are nothing. Iwe okaba ori busha. You are the least. Okaba orikukirayo omu bandi kuba ahansi. But you received my Ekigambo kyangye. And I picked you from where you were, down, down there. Nkakutoorotoora ahu waabaire ori, ahansi ahansi aho. Where you are nothing, you are like dust. Ahu waabaire ori busha, ori nk'omucuucu. I picked you and I put you up. Naakwihaho, naakuhanika omu, naakuta ahaiguru. The Lord says, It was me who put you up. Ruhanga yaagira ati, Niinye naakutaire. Because you received my word. Akiire ekigambo kyangye. He said, But I have this thing against you. Yaagamba ati, Kwonka nyine eki ndikufa naiwe. The sin of Jeroboam. Ekibi kya Yeroboamu. First Kings chapter 12. Abagabe b'okubanza shuura 12. Jeroboam was a king who taught Israel to sin. Yeroboamu akaba ari omugabe owaayegyeise Israeli kucumura. There is when you sin, but when, they, when you teach others to sin. Hariho okushiisha na n'okwegyesa abandi kushiisha. And when the Lord was speaking this word to me, Hati Mukama ku yaabaire naagamba ekigambo eki naakingambira. I said, Lord, when did we commit this sin of Jeroboam? Naagira nti, Kandi ekibi kya Yeroboamu eki nkakikora ryari? He said, After the bush war. Yaagira ati, Ahanyima y'orugamba rw'ekishaka. When the children of those people who I picked from down. Abaana baabo abu naatorotoire ahansi. And I brought them up and I made them victorious. Nkabaihayo, nkabaimutsya, nkabaha obusinguzi. The whole nation was open and waiting. Eihanga ryona rikeiguraho ryategyereza. They were waiting for a new standard. Nibategyereza orurengo rusya. That these people who are the children of those people. Abaana b'aba bantu bariya oru baraateho orugyero rusya. And in the beginning it looked as if they, it was going well. Omu kutandika okaba nooshushana ngu kiriyo nikigyenda gye. When people were innocent. Abantu bari aho bari nk'abataine rubanja. But after a short time. Kwonka ahanyima y'akaire kakye. The, the children of those people. Abaana b'abo bantu. They began to reach out their hands and take what was not theirs. Baatandika kugorora emikono kutwara ebi ebyabaire bitari byabo. They were big soldiers in the, in the NRA. Hakaba hariho abasherukare b'amaani bahango bakuru omu NRA. Big leaders, big generals, big ministers. Abeebembezi b'amaani, ba generals b'amaani, abaduumizi b'amaani, ba minisita b'amaani. And they began to take what was not theirs. Baatandika kutwara ebyo ebyabaire bitari byabo. And they became rich and powerful. Baaba abatungi kandi baagira amaani maingi. And they built big houses. Baayombeka amaju mahango. And nobody asked them, Where did you get the money to build this house? Tihaine owaabaire naabuuza ati, Beitu shi empiiha ezi mukaziiha hi z'okwombeka aga maju gakwingana gati? Everyone in the community embraced them. Buri omwe omu kyanga kyona ya. Embrace. Yaababumbatira, yaabakiira. The community partnered with whatever they were doing. Abantu b'omu byanga baakwatanisa nabo omuri ebyo ebi baabaire nibakora. And the more big they became. Ahu baakomire kuba bahango. The more the community also felt big. Niho na n'ebyo byanga byahuriire nabyo ku biri bihango. They felt important. Baahurira ku bari ab'omuhendo. They felt powerful. Baahurira ku bari b'amaani. They drove big cars. Baavuga amamotoka mahango. They made big weddings. Baakora embaga mpango. They gave long speeches. Baaha embazo naingwa. In the speeches they were talking about how powerful they are. Omu mbazo ezo barikwegambaho amaani n'obukuru obu baine. And God was watching. Obwo Ruhanga aba yareeba. And the nation was watching. N'eihanga ribayo rireeba. And the women became proud. Abakazi nabo baagira omwetunguuro. And they felt that they were beautiful. Nabo baayereeba nk'ababoneire okurengyesereza. And they forgot the Lord. Baayebwa Mukama. And they trusted in their beauty. Baayesiga oburungi bwabo. And God was watching. Ruhanga aba yareeba. They taught the nation to sin. Baayegyesa eihanga okushiisha. And corruption is now endemic. Hati obushomankuzi buri nk'obwashandagirwe n'omushagama. But it was we who taught the nation to sin. Kwonka niitwe abaayegyeise eihanga okushiisha. Today, Uganda is ranked amongst one of the most corrupt countries in the world. Eriizooba eihanga rya Uganda niribarwa nka rimwe aha mahanga g'amashomankuzi omu nsi yoona aharimu agarikwebembera. What's, what you see in parliament where it's as if money is just flowing like a river. Eki orikureeba omu ishengyero ry'eihanga, empiiha nooshushana ngu nizigyera nk'omugyera omu ishengyero. Where there is no accountability. Ahu abantu batarikubaasa kuhambaririra y'empiiha ezo. Where the mabati are stolen and nobody cares what ever happened. Ahu amabaati garikwibirwa hataine orikufayo, gaibirwe gata kandi gagyenzire gata. But God says, I hold you responsible, you, you, you here. Kwonka Ruhanga ariyo naagamba naagira ati, Ninjunaana imwe, imwe abari aha. Because it is you who taught the nation to sin. Ahakuba niimwe abeegyeise eihanga kushiisha. Said, I have that against you. Yaagira ati, Ekyo niinyija kukibatura. Unless you repent. Kureka ku mwakubaasa kweteisa. And in our speeches we talk about itwe. Omu mbazo zaitu nitugamba we. We no longer say Ruhanga, we say itwe. Titwakigamba ngu n'ahabwa Ruhanga, kureka nitugamba ngu n'ahabwaitu. And the Lord is listening. Kandi Mukama ahuriire. And he says, if you do not repent, Naagira ati, Ku mwakubaasa kuba muteecureize mukeeteisa. I will remove your lampstand. Niinyija kubaihaho egyo tabaaza yangye. I am speaking to my community which I know. Ningamba n'abantu bangye abu ndikumanya. And that's why I told the Lord that you rather send somebody else not me. Nikyo naagambiriire Mukama nti, Haakiri okosindikayo ondiijo, otantsindikayo Mukama. But he said, You must go and you must deliver my message. Yaagira ati, Oine kugyenda obahe obutumwa bwangye. The first sin that you have is the sin of Jeroboam. Yaagamba ati, Ekibi ky'okubanza eki mwine n'ekibi kya Yeroboamu. And he said, The second sin you have. Yaagira ati, Ekibi kya kabiri eki mwine. Is pride and prejudice. N'emyetunguuro n'okucwera abandi emanja. And I'm going to just share with you my own the area and my where God dealt with me in this area. Niinyija kugabanaho naimwe omwanya ogu Ruhanga yaaganiireho naanye kugira ngu akwate aha nshonga egyo omu magara gangye. And I'm sharing it in humility to show you that even me, God dealt with me in this area.